alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ko momenti siem e phrale Armandoja. Selamu alejkum. Tari Romani islamsko škola. Te da jekh mesaži dži ko phralja so sledinge o live preska taro hodža, prekinimo sine sebepi deka sine amen tikno. Enti džaja e ostala bukjenca, šaj te prikažina amen amaro phral Armando. Andre o bukja, eke tane. Bukja. Kingara len ko javera čhave. Kova so čačipaske ka oven zahvalna so ingara lenge kova. Isi amen palal em šeja kola soj tane donirime. Pa inšallah ka služinen pe sastipa em ka dobina po jekh dova. Allah te arakhel tumen em amen, inšallah. Selamu alejkum. Selamu alejkum. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amen siem ko teren, delibaja, delingjem veke jekh reoni, džaja ko dujto reoni, šaj te dikhen deka čičile o kese, čičile o kese. Alhamdulillah, razum kergjem but čhave. Pa Armando, mo phral, so mangela te vakerel? So te vakerav? Nekad čače trebela kase da te ingare. Me akava samo šaj te vakerav. Pamtinava taro jekh pogovorka. Ova ke jama ke khoraja vakera. Našen taro keriba šukaripa, ma te zaslužine lošnipa. Šužo malo. Te pamtinav le akava. Ali bašo nese faktura da palem našti te otkažine resto javerenda. I taka da, hamdi Allaheske, važno završingjem sa so doniringe amare phralja, o šeja da, o patike da, kola da. Džaja ki javer destinacija, panda o resto so ačhilo amen. Inšallah, Allaheske ko anav. Samo tole, da? Tamam. Romani islamsko škola. Promovirinela pes ko teren, direktno. Te sledinen panda akcije asavke. Šaj te sledinen amen ko amaro YouTube, te pretplatinen tumen. Mukhaja tumen Allaheske ko emaneti. Allaheske ko emaneti, dži ko naredno video, inšallah. Esselamu alejkum. Alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amen prodolžinaja ko teren. Momentalno ko dujto reoni me phrale Armandoja. Ljuti. I lokacija nebitno. Bitno delinaja. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Momentalno me inaja pozicija. Me vozim celo dive, o Armando te vozinel hari, mo phral. Te izvestina tumen akale krajno video sar soj situacija. Ko momenti tano, elhamdulillah, delimo sa. Račistingjem sa. Odole soj. Elhamdulillah. Račistimo sa, šaj te primetinen palal. Ačhile torbe. Pala kese. Dende tane but detska patike, muršane em džuvljane. Dende tane but šeja. Detska, džuvljane em muršane isto. So te vakera tumenge, jednostavno čustvo. Interesno tano. Radost. Šukare, taro aspekti soske nani buti, akana avdive halilem deka na delinela pe samo ko čorole. Akava te pamtinen. Kas isi potreba čačikane, ov korkori ka ovel em ko kulturno način ka lel, em ka zablagodarinel pe. A dodeka mangaja te kera jekh šužo delo Allaheske ko anav, nekoj džanela te zloupotrebinel adava. Ama hajr, inšallah. Hajr. Adava man. Dobro, ne mora da znači deka ko nekoj kategorizacija te ovel, da, deka tano čorolo, pa te ovel ko jekh than isto. Da, da. Znači, različno bešibe, različno teren. Ama eke, Romani islamsko škola, pak povtorno ka sikava tumenge, tani ko teren. Em, elhamdulillah, avdive siem zadovolno. Zadovolno, iznenadime. Zadovolno, da, interesno čustvo, zadovolno, iznenadime. But šukare, but dove kergja amenge, Allah te arakhel len. Mukhaja tumen Allaheske ko emaneti, dži ko sledno video. Selamu alejkum. Selamu alejkum. Ve rahmetullahi ve berekatuhu.